I am going to tell you a story in Latin, and your only job as you listen to this story is to try and understand what I'm saying. Every once in a while, I'll ask you a question. You can think about the answer in your head, or you can say the answer out loud. What I do not want you to do is try to read along with me out loud in Latin. Just listen to what I'm saying so that you can hear the pronunciation and just get the Latin words in your head. This story assumes that you know no Latin going into it. So every time that I bring in a new word, I'm going to tell you what it means, and I'm going to ask you questions about what things mean in English as we go along to make sure you're understanding. Ready? This story is going to be about a sailor in a forest full of trees and a magical gate. Those are some of the words you'll be seeing. The keywords in Latin are haec est, which means this is, silva, which means forest. Notice in Latin, the V is pronounced hu, like a W, silva. Arbor, haec, porta means gate, nauta means sailor, and videt means seas. Haec silva est. Haec silva est. Now, this first sentence might be a little confusing because Latin word order is different than English word order. So when we translate it, we would say, this is a forest. Also, there's no articles, a, an, or the in Latin. So this is a forest. Haec silva est. Haec silva est. Est ne silva an palatio. Now, the ne on the end of a word means that I'm asking a question that has two options. So I'm asking you, est ne silva an palatio? Is it a forest or a palace? Est ne silva an palatio? Ita! Haec silva est. Haec silva est. In silva sunt arbores. Arbor, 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 arbor. In silva sunt arbores. In the forest are trees. Trees are in the forest. In silva sunt arbores. Haec arbor est. Haec arbor est. Est ne silva? Est ne silva an arbor? Silva an arbor. Ita silva non est. Silva non est. Arbor est. Arbor est. Haec silva est. Haec silva est. In silva sunt arbores. In silva sunt arbores. In silva sunt quinque arbores. Let's try to translate that to English together. In the forest are 5 trees. In silva sunt quinque arbores. Sunt ne quinque arbores in silva an 3 arbores in silva? Quinque arbores, 3 arbores. In silva sunt quinque arbores. Bene, in silva sunt quinque arbores. Sunt ne arbores, sunt ne arbores in silva an est silva in arboribus. Sunt ne arbores in silva an
Es silva in arboribus. Arboribus is just a different way to say trees. Are the trees in the forest, or is the forest in the trees? Sunt árboles in silva? Es silva in arboribus? Sunt árboles in silva, ita. Sunt árboles in silva. In silva sunt quinque árboles. In silva sunt quinque árboles. In silva porta est. In silva porta est. Esne silva an porta. Esne silva an porta. Non porta est. Non porta est. Silva est. This isn't a gate. This is a forest. Non porta est. Silva est. In silva porta est. In silva porta est. Haec porta est. Haec porta est. In silva porta est. In silva porta est. Porta normalis non est. Porta normalis non est. What do you think that normalis means in English? What word do you see in there that looks like an English word? Normalis. Normal. Ita. Porta normalis non est. Non est. Non means it is not. Non est. Esne porta normalis ita an minime. Esne porta normalis minime. Muy bien. Bene. Porta normalis non est. Porta specialis est. Porta specialis est. Esne porta normalis an specialis. Normalis an specialis. Normalis est, specialis est. In silva porta est, porta non normalis est, porta specialis est. Porta magica est. Porta magica est. Hic nauta est. Hic nauta est. Hic nauta est. Hic is another way to say this. Hic nauta est. This is a sailor. Hic nauta est. Esne nauta an porta. Nauta an porta. Nauta est. Hic nauta est. Nauta magica non est. Nauta magica non est. Nauta normalis est. Esne nauta normalis? Ita. Nauta normalis est. In silva nauta est. In silva nauta est. In silva nauta est. Esne nauta in silva an in palatione. Bene, nauta in silva. Nauta in silva est. The sailor is in the forest. The sailor is in the forest. Is in the forest. Word order is a little different. Nauta in silva est. Nauta portam videt. Nauta portam videt. Nauta portam videt. The sailor sees the gate. Videtne nauta aquam. Videtne nauta aquam. Minime nauta non aquam videt. Nauta portam. Nauta portam videt.
Nauta portam videt. Nauta portam aperit. Nauta portam aperit. Nauta unicornem videt. Bene.